laga handing aro taking over program te President K Therie para BJP khilaf awaz uthai kena koishe, tai khan toh Hindutva policy khili ase. Itu bar Nagaland State Assembly te BJP members khan toh wapas nahibo. Aro tai kun ke bi jitia nadikhe koishe. Ministry of Agriculture and Farmers Welfare Secretary Manoj Ahuja Pradesh te aha opor state sorkar para Medziphema te cultural aro musical program rakhishe. Agriculture Production Commissioner Y Kikheto Sema para opening address dishe aro Ahuja ke aha karone dhanyavad dishe. Agriculture aro Cooperation Minister J Kaito Aye para Hezekiah Memorial Hospital Zunheboto te blood bank inaugurate kurishe. Aye para doctor aro medical fraternity laga bhal kam acknowledge kurishe. Kiphire te residential training program, Village Water Sanitation Committee members aro Panchayat Raj Institution ayojon kura toh Saturday din khotom hoishe. Chairman Implementing Support Agency Akeda Amulung PHED Longtilisi Sangtam para lead kurishe. Chakro Angami Kuda Students Union Library Hall Saturday din tai khan laga office Phivema Bosti te inaugurate hoishe. Town Baptist Church Pastor Reverend Vilodi para inaugurate kurishe. Library te 200 nishina kagos ase. Hello viewers, moi Lomika Chumi apni khan sob ke Round Up News te swagat kuri ase. Ahibi eta khobor khan bhal para sai lobo. Nagaland Pradesh Congress Committee laga handing aro taking over program te Saturday din President K Therie para BJP sorkar khilaf awaz uthaishe. Saffron Party toh Hindutva policy khili ase. Aro tai khan toh Bangladesh aro alag khan para North East te ani kena manu khan ke dababole mon ase. To enika hoile tai khan toh anti-Christian nohoi, tai khan toh anti-Naga nohoi koi kena sawal kurishe. Christian aro Muslim khan laga persecution opor BJP khan toh ki kadam uthai ase? Judi mon chinta thakile tai khan toh awaz uthai kena kadam uthabole lage. Hoile bi tai khan toh chupchap ase koishe. Etu logote Therie koishe, etu bar Nagaland State Assembly te BJP members khan toh wapas nahibo. Aro tai kun ke bi itya jiti thaka toh nadikhe koishe. Therie koishe, tai khan toh minority khan toh BJP ke vote dibo na alag secular political party ke vote dibo, etu sai ase koishe. Congress toh pura kam kuri ase aro power te wapas ahibole confident ase koishe. Chuli thaka andolon Department Recruited Aggravate Nurses 2021, tai khan laga service regular kura opor Naga Mothers Association para Health aro Family Welfare Department ke itu mamla toh phat sai dibole koishe. Association pa department ke nurse khan ke log kuri kena tai khan ke pandemic samay te bishi dukh para kam kura laga insaf toh dibole mang kurishe. Association para department ke binti kuri kena nurse khan pabo thaka tankha toh dibole janaishe. Nagaland Pradesh laga Bharatiya Janata Party para Pradesh te chola nutun membership drive theme Modi for Peace and Development toh November 11 para December 31, 2022 tak chulibole ase. Etu nutun membership drive khula toh flagship programs aru welfare schemes khan PM Narendra Modi para shuru kura piche te bishi manu khan Pradesh laga alag alag jaga para party te shamil hobole mon thaka janaise. Etu membership drive toh digital platform laga hisab te manu khan miss call etu number 8298296060 di kena enroll kuribo paribo. Aru etu piche te digital format ekta ulabo nutun membership complete kura karne. Framework Agreement aru Peace Accord, seven NNPGs khan logot sign kura pichete Modi sorkar tu Naga political mamla opor bishi mon di kena ase. Alag agenda aro constitution to namani kena ase. Hoile bi India sorkar para Naga political groups laga kisam kisam mang to manishe koishe. Ministry of Agriculture and Farmers Welfare Secretary Manoj Ahuja Pradesh te aha opor state sorkar para Saturday din Central Institute of Horticulture Lon Medziphema te cultural aro musical program rakhishe. Agriculture Production Commissioner Y Kikheto Sema para opening address dishe. Program te Kuki cultural dance, Sumi war dance aro Lotha cultural dance ayojon kurishe. Etu logote first Naga playback singer NK Naga aro 15 IR Mahila Band para gana para gathering ke enthral kurishe. On behalf of the Agri and Allied Department and on behalf of the farming community, which consists of 70% of the total population of our state, which means 14 lakh population of the farming community, I welcome our most respected Union Secretary of Agriculture and Farmer Welfare, Shri Manoj Ahuja, on his maiden visit to our state of Nagaland. I also welcome Shri Lekhi and all the senior officers from the Ministry of Agriculture and Farmer Welfare and all the senior officers of the Department of Agriculture and Horticulture from the United States of Northeast India. And we would like, once again, would like to thank our Secretary, Union Secretary, for hosting this review meeting in the state of Nagaland for the benefit of the Northeast. And as stated earlier, the review meeting from the Agriculture Ministry in the state of Nagaland for Northeast is for the first time after 59 years of statehood. So this is a very important Sumi jati laga sobse khas aro dangor tyohar Ahuna cum Mini Hornbill Festival Saturday din shuru hoise Public Ground Zunheboto te. Sumi Hoho former president Hokshe Yepthomi para Ahuna laga baba thakishe aro tai khota kura samay philosopher George Orwell ke quote kuri kena koishe, "Ekta jati ke mitabole to tai khan laga culture aro bhasha khotom kuri dibo lage." Etu karne Yepthomi para Sumi bhasha to preserve kuri kena nijor laga identity hohai rakhibole anurodh kurishe. Etu logote President Sumi Kipimi Kahakulu Nito V Jimomi para Sumi Kukami Hoho aro Sumi Hoho ke Sumi jati laga identity bachabole binti kurishe. Saturday din laga celebration te Olympic Higher Secondary School para special number dishe, Bloomfield Higher Secondary School para war dance kurishe, aro North Point aro Amphoto Colony para cultural item ayojon kurishe. O history, o hile, ibono lue kende kimi le no kamene. O tsapi, ibono kimno omjule. Ke ke o ne hipo pesna identity wa pesna. Ni ne ke be ba yo ya a ju kim chi e be ke ba ye do ne te no sa ku su ba ne. Ile hi philosopher phuk thobe kemi kimbaki George Orwell ne ishi bebali. The most effective way to destroy people is to destroy and obliterate their language. Normal kim she lagi pari she atibana ba kem tsung no atum lau ye Panü tsa, panü pichi kyo atsa pi hipa pa le so, no ha le so, ti she panü she ka ne te. To no new culture ko kya, ntsa ye kan tu na ko to kya, sin tsa ye new culture, new nation kan tu na ko to. To no kan tu na sin tsa ki no ka to. Kan tu na sin tsa ki no ka to. Ide sin nutrition board ye ko na ki shani. Ye ko na ki sin kan tu ko no sin tsa ki be ye na pa ki shi shani ko. Ni kan tu pa no ko kut ko bu sin tsa ke ni mer ke. Ye na ni ro ke. Ye na ni ki ji ke. Ntsa pa la ye ka ne. To no kan tu ko no sin tsa ke be shani. No no ki a ko la ki u. Khile history, ibo iki sile tu, atana ba, pana mesho culture karne, ele culture mesho wo, khile ikmana, niwa apo ha society, imna ha yo apo ha ibo, gom, ata shi de se kime de sa shi. Te ore ikma kare, atana ba, ata ba karne. Ore ata ba kare ye new society karne. Ore new culture hi bo ye kam tsuna apo. Pradesh laga Agriculture aro Cooperation Minister G Kaito aye Saturday din Hezekiah Memorial Hospital Zunheboto de blood bank inaugurate korise. Khota kwa same aye para program de shamil hoi kena doctor aro medical fraternity laga kam ke acknowledge korise. Hans Foundation para itu blood bank karone saman kinibole khushi para modot kuria opor mon khushi janaise. Aro hospital laga nutun building tender bi joldi shuru hobo koise. Zunheboto Deputy Commissioner Rahul Bhanudas Mali koise, blood bank bana to bishi bhal hoise aro nutun building khotom hoa piche lagi thakia library aro medical facilities bi banabole ase. Inauguration program de President Sumi Hoho aro tai laga colleagues, Sumi Kukami Hoho aro tai laga colleagues, Sumi Totimi Hoho, Zunheboto Range Students Union, Gaon Bura aro alag alag department laga HOD khan shamil thakise. 9th Kohima Open Volleyball Tournament 2022 Indira Gandhi Stadium Kohima de kheli thaka do Saturday din samapt hoise. Keru Phema Youth Organization Nagaland para men category de champion hoise aro Senapati Sporting Club Manipur para women category de jitise. Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board Chairman Dr. Kekhrie Yhome para closing function grace kura same sports khushi pa khan ke khali nam sam karne khela nohoi kena career hisab te sports te age loi jabole koise. KYO to trophy aro citations logode 70,000 poisa paise aro Senapati SC 40,000 logode trophy aro citation paise. Volleyball Club of Assam. From Nithoju Nima. We appreciate, especially on behalf of our state also, we will warmly welcome you for coming over to Kohima to play, and we look forward more teams in future. Ami to politician ase, player to volleyball, itu khan to poila bacha time te khelise, nohole bi sports te to bhal thaka nai. Ahi kena manu ke sabole ahise aji to, kiman bi khushi. Politician khan ke bishas nai ajikali to kunbi, public khan to, "Eh, itu khan, itu khan he koi." Amar khan players khan bi olop din ahi kena khelibo. Ajikali to ekdam fit thaka nishina, ekdam nijor nijor ke chalawa nishina, olop din khelibo, aro olop din piche te nisa khai thakibo, ki ki kuri thakibo. Itu karne, what we should do today is, it is important for us. Public khan ke, ami khan ke bishas thakibole paria laga rasta bisaro lage. Itu karne, many things are changing, especially our times. From slow food, we have moved to fast food. We require more burning of calories. Sports is not only good for our health, but it is also important to know that India te saise koile, Amar khan yate para ami khan laga career banabo paria laga. For us, we know that when Olympics comes, when Asian Game comes, a particular corner in Northeast, Manipur para man medal pai. It is important to know that a big country like India, where sports is still lagging behind, where we are not able to produce, Northeast has full potential. It is possible for us to make a living out of sports. Etu karne, I wish all of you to take up this profession. Nagaland Bodybuilding and Fitness Association para futsal tournament, Moto Futsal for Fitness, December mohina te hobo thaka 4th Mister Nagaland nimite Kakit Futsal Ground Supermarket Dimapur te ayojon kurishe. Etu tournament te special guest, contractor aro founder Skyline Group laga Hinoto Chopi thakishe. Tai para koishe sports tu dunia te badlao anibole pare laga aro manu khan ke eki logote rakha laga takat ase. Tai para khilari khan ke badhai di kena bhal para khili kena jitibole anurodh kurishe. Etu tournament laga first edition tu Dimapur te khilishe aro second edition tu aha moina 19 December Kohima te khilibole ase. Jita manu khan prize money tu crowd funded kuria tu khilari khan ke hosla dia laga aro hissa lobo karne kurishe. Tournament te 18 teams khan hissa loishe aro jita manu khan 10,000 rupees aro runners up ke 5,000 rupees aro third position jita khan ke 3,000 paishe. Good evening, everyone. Thank you, NBBFA, for the privilege. I'm so happy to see that almost all the gyms in Dimapur are taking part in this futsal fundraising event. Post-COVID, we can see that not only young, but the old folks have also become more health conscious. And you taking this initiative, it not only shows the importance of health and fitness, but also the support, unity, and the respect we gym community and the fitness lovers have for each other. And I'm very proud to see the turn up and the contribution each of you have made for this common cause. Today, we have so many respected bodybuilders and athletes among us who has not only brought laurels to the state, but has also been an inspiration to many, many people. Frankly, I'm not very much into football. Of course, I do play basketball every day, and I'm also the president of Dimapur Elite Basketball Club. Some of our players are participating in the ongoing Northeast Olympic at Shillong right now. In the next few months, we will also be organizing a tournament, basketball tournament soon. So I'm looking forward for your support and participation there too. I want to wish the very best to all the players, teams who are participating here tonight, and most importantly, to all the athletes who will be competing Mister Nagaland in December. Keep grinding and keep hustling until you get there. Himalayan Institute for Environment and Ecology and Development para Kiphire te 9th November Hongpong Yu Memorial Hall te 4 din chuli kena Residential Training Program, Village Water Sanitation Committee members aro Panchayat Raj Institution Jal Jeevan laga bitor thaka Saturday din khotom kurishe. Etu program te Chairman Implementing Support Agency Longtili C Sangtam para HIFED team ke workshop karne Uttarakhand para aha nimite aro program te modot thaka VWSC Village Council Chairman khan ke dhanyavad janaishe. Team HIFED para 60 jun hissa lua manu khan ke certificate di kena koishe, Jal Jeevan Mission to nijor laga gaon te bhal para implement kuribole anurodh kurishe. Chakro Angami Khuda Students Union Library Hall Saturday din tai khan laga office Phivema Bosti te inaugurate hoishe. Town Baptist Church Pastor Reverend Vilodi para inaugurate kurishe. Etu library to learning hub banai kena ajikali laga chukra chukri khan ke aro puribo dibo nimite bhabana rakhi kena banaishe. Etu library te 200 nishina kagos ase aro yate competitive exams books khan bi pabo. Etu logote Tenede books aro Naga author khan para likha kagos khan bi ase. Chief Minister Neiphiu Rio Saturday din Dimapur te kam kuria maiki khan laga hostel inaugurate kurishe. Urban Development and Municipal Affairs laga Principal Secretary Himato Jimomi para itu program chair kurishe. Rio para Twitter te janaishe ki, itu hostel tu sob maiki khan karne ase, aru hostel laga bhal para faida uthabole umid janaishe. Nagaland boxing team to choli thaka North East Olympic Games te Friday din Tripura ke harai kena Pradesh nimite naam kamaishe. Maiki laga 52, 54 kg te Imsubenla para jitishe aro mota laga 60, 63.5 kg te Maiham aro 71, 75 kg te Zosato Vadio para jit hasil kurishe. North East Olympic Games 2022 laga second edition to Shillong, Meghalaya te choli ase aro pura North East states para 3000 participants 18 disciplines nimite Shillong sheher laga 12ta venue te kheli ase. Zunheboto Deputy Commissioner aro Births aro Deaths laga Chief Registrar Rahul Bhanudas Mali para Zunheboto DC Conference Hall te online registration births aro deaths service shuru kurishe. Zunheboto te itya online service registration births aro deaths shuru kura to fourth district ase. Kohima, Dimapur aro Peren to first three district ase inika online service shuru kura to. Zunheboto District Registrar Births aro Deaths K Ronbemo Kithan para janaishe, itya manu khan ghor te buhi kena certificate karne apply kuribo paribo. Mizoram aro Assam majote border talks third round November 4 te hobo thaka to November 17 te postpone kuri dishe. Itu meeting postpone hua to President Droupadi Murmu Mizoram te aha opor date bodli kuri dishe. Mizoram Home Additional Secretary Lalritpiu para janaishe ki interstate boundary jamela khotom kuribo karne duita states laga delegation Guwahati te log pabo. Home Minister Lalchamliana para Mizoram delegation lead kuri kena khota kuribo koishe. Himachal Pradesh laga voting Saturday din shuru hua to khotom hoishe. 68 assembly constituencies para 412 candidates chunav te ekjun ekjun laga khilaf larai kurishe. Sham 5 baji tak te voter turnout to 65.92% thakishe. Itu poll te BJP National President JP Nadda aro alag leaders khan vote dhalishe. PM Modi para Twitter te nutun vote record banabole manu khan ke anurodh kurishe. Union Home Minister Amit Shah para bhi Himachal laga voter khan ke kara sorkar chunibole koishe. Itu chunav laga result December 8 te ulabo. Viewers, aji nimite khobor itu hi ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.